Me desperté en la mañana como temblando de frío y descubrí que a mi lado estaba el lecho vacío y titilando en tu almohada había un papel escrito donde decía: Dios mío, lo que menos esperaba, que el amor y la pasión que por ti yo profesaba nada más te molestaba y no era correspondido. Yo no quise llorar, preferí evitar que el frío invadiera ese calor que dejaste al lado mío. En ese lecho te amé, en esa cama viví. Si se me va tu calor, estoy dispuesto a morir. Nunca te saldré a buscar, si vuelves me encontrarás borrachito aquí por ti. En ese lecho te amé, en esa cama creí, en los momentos de amor que tú lograbas fingir. Si me pudiste engañar fue porque lo quise así. Sigo borracho por ti. Me desperté en la mañana, tu sitio estaba vacío, pero aún sentía el calor de tu cuerpo junto al mío. Ahora me abrazo a tu almohada, tu perfume me ha invadido, y hasta escucho palabras de amor que me dijiste al oído. En ese lecho te amé, en esa cama viví. Si se me va tu calor, estoy dispuesto a morir. Nunca te saldré a buscar, si vuelves me encontrarás. Sigo chupando por ti. En ese lecho te amé, en esa cama creí, en los momentos de amor que tú lograbas fingir. Si me pudiste engañar fue porque lo quise así. Sigo llorando por ti. Voy a quedarme en la cama, ya tomé ese papel maldito que me dejaste en silencio, con todo eso escrito. El tiempo que ha de pasar seguro va a ser testigo de alguien que muere de amor sobre un lecho vacío. ¿Qué pasó? Che, que no me puso el leche vacío, ¿qué pasó? No me digas que no, no. Concha de tu madre. Ok. Me cago un poco espacio. ¿Cómo me cagó, che? No salió nada de 0-1. ¿Qué pasó? Se rompió el cristal, dice. La coche de madre. Todo me rompió el pedo.